своим Маша сегодня буду пранковать свою подругу. Пим-пим-пим-пим-пум. Алло, алло. Привет, подруга. Привет, подруга. Привіт, Марійка. Це ти мені дзвониш? Да. Що, до бабульки приїхала? Не, я до тебя приехала. О, А ты что, на Мальдивы поехала? так. Я до тебя уже приезжаю. Ну Всё. давай, Через їдь, я тебе зустріну зараз. Через хвилину я буду. Все, пип-пип-пип-пум. И сегодня я еду под тобой. Ай! Ой, привіт. Ой. Привіт, моя Люба. А мені бабулька дзвонила, казала, що в тебе день народження було. Не поняла. А почему у тебя прическа не синяя? А я ходила в салон і вирішила покрасити іншим кольором собі волосся. Бывает. Змінити зачіску і У меня снова волосся. якась ерунда, ребята. У меня ну предметы стали какие-то черные. А чого? Я не знаю. Когда мама попадала на игру, у меня тоже так само было. Привіт, давай, може я тебе чимось пригощу. Диви, що в мене тут є. В тебе ж день Ой, народження тихо, тихо, було. тихо. Бери, пригощайся тортиком. Пип-пип-пип-пим-пум. Алло, алло. Привет, бабулька! Привіт, привіт. З днем народження. Дякую! А я тут, до мене приїхала Марійка в гості А я до подруги приехала на Мальдивы. на Мальдіви. Я її пригласила. Зараз підемо купатися. Бабушка, ты что, с дедушкой, что ли? Дедушка снова в городе? Ні, в село приїхав, огород зараз обробляємо. А, Гей, привіт, Марійка. привет, дедусь! Ти що поїхала? На Мальдіви? С подругой, З подругою. соседкой. Ну, гарно вам там відпочити. А до нас на город не хочеш приїхати допомогти нам щось? Так, з днем народження тебе, я теж не забувся. Дякую! Ну, почти месяц назад было. Ну, почти. 4-3 тижня назад было. Ну, я тебе ж не бачив. Ти бабульки приїхала на день Последній народження, раз я а тебе- мене не було. Последний раз я тебя бачила 30 квітня. То я ж по роботах, а зараз Ми ж бабуль- огороди. Ты пам'ятав, що вот этих хулиганов в городе взял и арестовал? Так, у мене така робота, я роблю комендантом города є. Ладно, самий пока, головний дідусь. поліцейський. Все, пока-пока. Пока-пока. Ну що, Марійка, Ну, пішли? Пішли. А я про тебе не забула. Ой, давай цей, візьмемо машину у мене десь є в гаражі. Посмотри, що я тебе из бабульки. От бабульки, а це що таке? Пирог тыквенный. Ой, ну давай будемо смакувати. Став на стіл. Да он большой, он туда не влезет. Ну добре, давай О, візьмемо його. тортик! Ням-ням-ням-ням-ням. Ти торт їж, а я пирог візьм. Шоколадка. А, смотри, что еще привезла тебе. Що? Ой, яке смачне варенько. С черникой. И еще, как обычно, как бабульке даю. Ой, хлібець. Ой, Теж треба. Ну все тоді, ты что не купаться? пішли. А знаешь, что я привезла с города? Що ти мені В привезла? Авроре купили, сейчас найду. У меня здесь лежало в мопеде на моем В багажнику? А ну доставай. вот тут. Так, где? Показуй. Що у вас там в мопеді лежить з Аврори? У нас тут Аврори немає. В городе только есть. А, в місті є. Зрозуміло. Так, а я не могу найти оно. Может, она в третьей кладке? Может быть, в третьей кладке. Ну, беремо машину та й поїхали. А Ладно. то Подруга, что с тобой случилось? А, вот, нашла. скоро багато людей буде на пляжі. Ого. Знайшла? Так. Так, Ну, все. о, Ух ти! А у мене такого нема надувного круга. Ну, пішли. Пішли а купатися. где оно? А, во, бачу уже. Ты не туда идешь. Ой, господи, запуталася. За Зараз. мной. О, дивися, де. Будемо купатися зараз. Буль-буль.
А, его нельзя кидать. Так, жалко только анимации нету, чтобы можно купаться. Я отак пригну і буду булькатися. Буль-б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 уль. Так, ой, давай вот так круги поставим. Буль-буль-буль-буль-буль-буль. Ай, Подруга. понеділай. Ай, хорошо. Водичка Подруга, садись в гарна. круг. Я сюда. Садись. Садись. Подруга, садись. Седай. Щас. Прыгай крылышками. Сілася. Ты попала, чини? Попала. А, нет, это не попала. Не попала? А ну да. Не летай, не летай, не летай. Сейчас. О, О. вот так вот. Поплиди. Булю-булю-булю-булю-булю-булю. Я нашла щось. Що там? Медузи? Вау. Кальмар страшний. Кальмара, Ну, що, щось кусається? старая. Я злякалася його. Я знаєш, що ще знайшла? Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. А знаєш, що я знайшла в воді? О, катана Кензі. Капець. Якісь скарби. Продать можна на аукціоні. А це що таке? О, пряники знайшла, я пряник знайшла. Ну, підбирай все з полу. Воно... Это в воде лежит. О, печенька. О, який скарб золото. Нічого собі, ми станемо такими багатіями. О, я знаю, что нашла. Що, Марійка? Это ракушка. Це? Да. Це якийсь колись. Да нет, это так выглядит. Это так выглядит. Все. Давай, забирай скарби і Вот, пішли додому. Вот, я тебе подарю. Вот, я тебе положу тебе в Хай вони машину. обсихають, ці круги, і пішли додому, скарби понесемо додому. Беги, беги! Хто там? Кальмар! Я боюсь його. Він що, кусається? Да, спускается. Я тебя спасу! Я тебя спасу, беги! Все, он тебя съесть хотел. Не бей руками, не бей руками. Руками. Да, врешті втекли. Не бей руками, пожалуйста, то ничего не слышит. Давай сховаємо скарби. Дай мне его. В туалете. В туалеті? Тихо, Ну, давай. подожди. Оп. Let's transform this 2020 car into luxury in less than 30 seconds. So here's the deal with the old interior. It's kind of bland, kind of boring, and definitely a little bit on the dirty side. Фух, пока не вылетает. Надеюсь, не будет вылетать, как обычно. О, я так втомилася, треба щасливо О! включити. У меня не вылетел. О, привет! Привіт, я вже так втомилася, давай вже будемо відпочивати. Спустя Накупалися, наїлися. 5 часов. О, смотри, уже вечереет. Уже вечереет. Пошли спать. Вечеріє, А я пішли. знаешь, а ты на сколько на Мальдивах? На 2 месяца? Та ні. На 2 месяца. Мне бабуля рассказывала, что это на 2 месяца. Стой, не лежай. Не лягай. Если ты будешь лягать на этих кроватях, то ты пойдешь на 2-й этаж. Знаешь, тебе какие кровати привезла? Які? Самые популярные матрасы сейчас. Ні, я на такому не хочу спати. Это как кровать, это Він только... якийсь обіцяний. Да нет, это так на аукционе продали. Это так узор такой выглядит. Квиточка такая. Это Ну квитка. добре, я вже втомилася, то я буду вже лягати. Зараз я тебе відпочивати. матрасики расстелю. Это сейчас такое популярное, чем кровать. На кровати вообще неудобно. А тут Всё. вообще. Ты куда лягла? Я сплю. Ты куда лягла на пол? Все, Все, лягай. Марійка, я сплю. Я тоже. О, пусть не храпи, пожалуйста. Спустя 5 часов. О, Ой, нарешті. ой, не. Що там таке? Помоги! Що сталося? Быстро в дом заходим! Быстрее мопед! Идем домой быстро! Помоги! Электрошокер! Що це за монстр такий? Это тебя за подругу мою! Все, я тебя спасла! Выходи! Куда? Ты куда?
Тебе звонят, подруга. Тебе подруга звонят. Подруга, тебя звонят. Говори, Що що... то знову бабулька твоя мені дзвонить? А, це мені дзвонять. Це мені дзвонять. Какой-то там, какой-то неизвестный номер. Алло. Хотите в лотерею играть? Какой лотерею? До побачення, чтоб не звонили на цей номер больше. Такий лохотрон. Да, лохотрон какой-то. Все, всім пока, ребята, Эй, я эй, поїхала. какой? Это мой мопед, верни! Эй, Поїхала. эй, дай мопед мой! Я тебе сейчас покруче машину подарю. Юху. А ну, вернись. Дрифти. Это ж подарок. Дрифти. Это ж подарок от моей Як подруга бабульки. вміє дрифтить. Это подарок, Та-да. это подарок від моєї бабульки. Зараз я приїду. Я хотіла покататися. Поскучила. Говори громко, подруга, говори громко. Хотілося мені покататися. Говори громко. Забирай. А вот я тебе дарю новую машину. Все, Покруче. дякую. Эй, ты, да, ладно, я буду ехать. Я уже, у тебя уже тиждень. Я уже у тебя тиждень. Ладно, пока, подруга. Пока, Марінка. Ще приїжджай. Вот я тебе еще вот дам тебе шаурму. Ладно, пока, подруга. Пока-пока. И зараз под этим роликом уже будем закінчувати. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока, ребята. Подруга, скажи пока. Пока, хлопці, дівчата. До зустрічі. Пока.